Iya. Ayo, ayo semua. Kalian buat begini, kami bikin tangannya. Iya, iya. Pegang. Iya. Video, video. Gini, gini, gini. Oh iya, gini ya. Marsitio alek na be hamu i pudi. Nah, sokko son. Buti ga. Ah, iyo, sitio alek na be tadi da. Dison ro do hami angka pinompar ni bapa, apa, bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan telah memberikan umur panjang dan juga mudah-mudahan umur bapak berikutnya 75 sekarang, 76, 77 terus. Panjang umur bapak supaya bisa marmudu-mudu, supaya bisa memberikan nasihat ke kami semua pinomparnya bapak. Kiranya Tuhan memberkati bapak dan juga mama tentu ya. Kalau tahun depan bapak mama ulang tahun pernikahan ke-50, biar Tuhan berikan umur panjang, kita juga nanti bisa merayakan bersama-sama. Tuhan memberkati bapak dan mama. Dah, ada lagi mau disampaikan? Saboru, saboru, saboru. Saboru. Ayo bikin no. Baik. Ayo. Berarti lain, apa? Sakela. Oh iya, lain ini bahasa Batak. Situ meang. Lain, lain. Mauliate tapasahat tu Tuhan i, ala marhahipason do hita, boi hita marpungu di bagas taon amang. Inang, di bagas las ni roha hita merayakan ulang tahun ni amang na palimahon, nang pe ulang tahun ni amang na bulan 10, tanggal 12, ala di momen taon baru on boi hita marpungu amang pinompar ni amang, nang pe kurang lengkap dope hita dison, ala sai anggiat ma nian amang, sai tu ganjang ni umur ni amang, sehat, parmaraan sian amang, parsahiton sian amang dohot sian inang, di angka ganjang ni umur. Alana hami angka pinomparmuna amang, butuh dope hami di angka di nasihatmuna. Angka marumur-umur hami nian, anggiat hami nian angka gabe keluarga keseluruhan, na hasea ma hami angka pinomparmuna amang. Angka pahompunmuna sude, ganjang-ganjang umur, angka gabe anak na pistar, anak na muli nian siboan-boan di keluarga, pinompar ni Ompu Toba. Jadi sidohononku amang, selain nai, sai ganjang ma umur ni amang, sehat inang, sehatna, dipadao angka parmaraan, ditambai angka las ni roha ni amang, boti ma. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami amang tu di perayaan ulang tahun ni amang, hami angka anakkonmu, hami anakkonmu, las rohanami, sai las ma roha ni amang, ganjang ma umur ni amang, Tuhanta ma na mamasu-masu. Boti ma sian hami. Salam, salam, salam. Sehat-sehat bapak mama. Bujur ni ui seng. Anggo ibu bujur ni ti. Jadi marsipanganon ma hita de. Diangkat ma.